La ayuk da mano ang, ayuk dakhla tai borok thwiya hinwi hino. Ayuk damani bo 60,000 rang ma rwkha bono. Okay, hinkhe bahai tong bahai. 2-3 weeks wngwi thangkha, phiyaba tabuk phano Tiprasa rok lagatar mwtai manlai tonglaikho. Bo mwtai rok aswk de Tiprasa rokno hamjak kana? Aborokno wansuk wansugwi kunu phuru ang hopung muktwrwi manya wngwi thango. Hinkhe tei Mahagruni thokai rang chama kahini rok bo tabuk phano choliwi tongkho. Abo to amo bini bagwino amo hai wngwi tongo. Bo se YouTube o nukjagwi sao hinkhe ba je ang bai rang chajaknai rok news o nukjagwi saphai de hinwi. Hinkhe ba sajak sinai no ble. O Damcharan Molsom wngkha Debguru songni slai phano teibo kotor guru. Aboni bagwino bini mung Mahaguru pho. Abono ang bono swngna muchungo. Nwng bahai khe Mahaguru wngkha? Abono twiwi ang belai kheno saimana muchungkha. Abono karwi bo Mahaguru bini ashromo kaisa sasta hospital bo swlamwi tonikha. A jagani sasta specialist doctor wngkha Damcharan Kaka, AKA Mahaguru. Hinkhe phaidi o kokrokno left side toniwi right side thangwi tinini din hajira shuru khailaisinai. Hinkhe tabuk khoroksa yong bwrwi sawi khwnarinai. Bo bahai khe Damcharan Kaka bai malaikha tei bo bahai khe scam khaijakkha. Sini laimani la ani nong borok police o chakri khlaio, pension wngkha, nogo phaikla sori hamya wng phaikha, la doctor rok phunugwi tongo, ani buprang rok masa tongo kusu, bo phai sabaikha bachwi, ani guru tongo, moha guru Damcharan Molsom, bo rang bo khoksa bo nangya, doctor ni sila se kaham. Bo hamri manu phaidi. Hinkhe o kok rokno khwnawi norok bujibai khwna ble, sai manbai khwna ble. कि जो भरोसे वाले होते हैं, वही भोसड़ी वाले। Hinwi. Ako bole Mahaguruni business partner se hinkhe ba nijini gustino phano chutiya ma swlamnai ble. Damcharan Kaka se doctor rokni slai phano kaham te pho. O kok rokno khwnawi doctor rok pura kap masing kabwi depression o kwlai masing kwlaiwi building sakani bakhlaiwi thwina muchungwi thangnai ble. 5.5 bosor mehnat khlaiwi time to time ma chaya ma thoya khlaiwi lakh lakh rang khibiwi doctor wngmani pore phano se o je haino qualification sara ashram o achugwi tongnai Damcharan Kaka se bongni slai phano se kaham wngsi phun hinkhe ba. Akon Damcharan Kaka, nwngle bo jagao thangwi aswk abo qualification sarano medical course complete khaiwi abo aswk official doctor rokni slai phano kaham wngkha ba hino. Kisa a medical college ni mung sawi khwnari gade. Tangwi hinkhe ang bo nwng hai course khainai hinwi se. Mahaguru a Damcharan no sao. Kidney nahna nangnai, rang nangnai. Wngla rang bwswk nangnai ba Mahaguru, chini rang rok bo kwrwi. Hinwi samani bo hwnwi he rang bebosta khlaiya khle nini bwsai thwi thangnai, nwng thwi thangnai hinwi ani bwsaino bo saka. Sut gwnang rang phone nai risuano. Hinwi 5 lakh buini thani nawi nai bono rwi rikha. Umma, tabuk khe Damcharan Kaka kidney rokbo paltok phu. Bwa, Mahaguruni hoite tabuk khe sergeant se wngwi thangsio. Ahai hinwi nini ashram aswk da development wng te khna, je nwng aro kidney paltoknani kokno sawi tong, tei nwng kidney kwtal le boro mannai ba hino. Borok munush rokni kidney no musuk pun rokni kidney hai de ma tongjak hino nwng. Je phatsa logi logi no kariwi na hwnani. Amo hai khe drama swlamwi innocent borok rokno thokaiwi 5 lakh rang chawi bahai khe sak sak no guruni guru, Mahaguru hinwi sawi tongrak ba hino. Yang le bo thokai guru se. Bo bini fees se 5 lakh te phu. Hinkhe ba nwng private hospital ni slai phano se rang achi tong blasa. Hudda hamri maya tangyani. 5 lakh rang fees hisabwi nahawi tongo hinkhe ba private hospital ni slai phano rang achi tongya diba bo. Ulo salsa khla ani bwsa swngkha. Ang hwnkha ani bwsano nini babu to bario babu swngwi naigra sidi. Mahaguru ani babu buphuru hamnai babu to sori si bari tongo rang to rwi paikha. Hinwi samani aphuru khla ani bwsano meeting rok khlainai bunani toknani domki laikha borok. Sak sakno mohan hinwi bo bui bai sinijakna muchungjago. Sak sakno sergeant hinwi bo bui bai sinijakna muchungjago. Sak sakno Mahaguru hinwi bo bui bai sinijagwi khulumjakna muchungjago. Ijjat rijakna muchungjago. Phiya ba bini kam khe bole buino buino scam khaio, buino buino fraud khaio. Hinkhe amo hai kam khaiwi manjaktwi manjaktwi wngbaimani pore khe buna tokna hinwi bising bising sikrio, domki rio. Bising bisingo hinkhe teisa sasta gunda, sasta mafia, sasta mawali bo wngna muchungjago tana. Damcharan Kaka, kubui khe sala nini sago kaibwswk character tong? Hinkhe o yong bwrwini bwsaino Mahaguru. Tini hamano, khwna hamano hinwi date rimang rimang. O yong chwla hamnano karwi date se wngwi thangsio. Hinkhe norokno wansugwi naibai siri tei ang aswk saliya. La ayuk da mano ang, ayuk dakhla tai borok thwiya hinwi hino. Ayuk damani bo 60,000 rang ma rwkha bono. Tabis rwi ayuk dakha hwnkha tai borok thwiya, tipung la ang bo bisas thwiglak. Nwng thwiya, ayuk bo dajak, 30 bosor ayuk dakha hinwi. Umma, umma. Ayuk rok bo dawi mante phun bo. Damcharan Kaka, tamo nwng sak sakno mwtai hai de ma tongjak hino kwpal. Nang nungya kokno sawi, buino buino thokaiwi, rang nawi chana simi na? Bikhu sa hinkhe nwng bai je ayuk dajaknai borok tangwi banchiliya sa. Tabuk bo jodi o kokno phirokno thangkhe bo tamo hinwi sano saide man. Hei bo amo thokai se sao, ang amo hai kunu sama kwrwi hinwi sawanta. Bo niji se Mahadev hinwi nai dudh bai twi lukhlainai tukujago, bel bwlai rok bokhorogo rwo. Bui bono tukuro, bini bihik puila tukuro. Wngkha khe chwngbo ani bwsaino o Shivaratri phuru khe hamano hwnwi rang ri rwjak kha ta. Oino ashram rogo hinkhe Shivaratri ni dino Shivling no dudh bai tukrio, but Damcharan kakani ashromo hinkhe bo niji se Shiv hinwi dudh bai tukrijak phu. Ihe sak sakno Shiv hinwi sawi buino thokaiwi Shiv ni position seknai rok kitsa phano lachiya de hino. Nwng Shiv no puji di, abono twi ang kunu wngjakya. Abono twi ang nono kunu phano sana thangya. Hai phano nwng hai Damcharan kakano le Shiv hinwi maniwi no hamaya ta ang. Na ang to ani rang simi phano kiphilwi manthung hwnwi sanani phaijak kha ta. Bo to nukjagwi saka khe ang kiphilwi rwnai hwnwi bo kok rwmani tongo. Hai, aboni ta kok ba? Khwnadi kaka Damcharan. Market o nini dam to onek tolao kwlai tongkha. Nwng tabuk teisa jodi nini dam no revive khaina muchungkha hinkhe, nini kok no narwgwi nwng bono rang kiphilwi risidi. Hinkhe last o ang sana muchungo o Mahaguru pura wansugwi ma tongkhwna. Mo torit bai controversy wngjagwi ang ba pura dera kotor se dera si bwle hinwi.